Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Mkonglongla. Pohila headlines. Desh te coronavirus laga sob milai kena 1965 confirmed cases khan thaki ase. Nagaland te sob 32 samples khan negative paise aru atta results khan rukhi ase. Kohima district Mehrima te quarantine center laga tiyari kuri dia kam tu itia chuli ase. Prime Minister Modi pra sob Chief Ministers khan logot coronavirus borhai thakia tu rokhai dibole rasta nimite kotha kuribole video conference tu rakhise aru Nagaland Health aru Family Welfare Department pra COVID-19 pra affect hua manu khan laga identity khan bhag kuri dia upor khabardar janaise. Itia pura khobor. Desh te coronavirus laga sob milai kena 1965 confirmed cases khan register hoise. Health aru Family Welfare Ministry pra koise, itu khan majote 1764 active cases khan ase, 151 bimar khan bhal hoise aru desh te itia tak te 50 manu khan mori jua report hoise. Indian Council of Medical Research pra 126 sorkar laboratories aru 52 private laboratories chain logote coronavirus laga test kuribole adhikar tu dise. Eki somoi te Nagaland te sob 32 suspected COVID-19 samples khan tu negative paise. Dusra atta suspected samples khan tu aji pothai dia laga result khan rukhi ase. State capital Kohima pra 10 kilometer jai kena thakia Mehrima te COVID-19 quarantine center tu banai khotom kuri dibole taratari tiyari kam khan choli jai ase. Joint Director Health aru Family Welfare Dr. Temsula pra AIR News Kohima logot aji kotha kuri koise, department pra itia 8 din nishina kam tu kuri ase aru itu hopta bhitor te renovation kam tu khotom hobole asha ase. Tai pra janaise ki Mehrima center te 17 blocks khan thaki kena 264 manu khan quarantine kuribole paribo aru kisuman blocks pra medical team, security aru dusra khan rakhibole ase. Center te tinta medical team te ekta doctor, tinta nurses aru tinta medical attendants khan tu pala pali hisab te bimar khan sabole rakhibole ase. Alag alag departments pra 100 nishina volunteers khan te police personnel, PHE, power, KMC aru dusra khan tu center tiyari kuribole nimite pothai rakhi ase. Prime Minister Narendra Modi pra aji ekta video conference tu sob Chief Ministers khan logote rakhi kena coronavirus borhai thakia tu rokhai dibole rasta khan nimite kotha batra kurise. Defence Minister Rajnath Singh, Home Minister Amit Shah aru ucha bureaucrats khan Prime Minister logote thakise. Coronavirus borhai jua pasode Chief Minister khan logote Prime Minister pra video conference rakhia tu itu dusra bar hoise. Tai pra Chief Ministers khan logote jua mohina 20 tarik bhi baatchit kurise. Eki somoi te President Ram Nath Kovind logote Vice President M Venkaiah Naidu pra ekta video conference tu Rashtrapati Bhavan pra ahia kali Governors, Lieutenant Governors aru sob states aru Union Territories laga administrators khan logote rakhi kena COVID-19 borhai thakia pra olai jua dukh tu rokhai kena manage kuribole central aru state level laga mehenatia ku takot kuri dibole ase. Jua mohina 27 tarik bi itu nishina video conference tu rakhise aru itu dusra bar rakhibole ase. Nagaland Health aru Family Welfare Department pra koise, manu khan bimar lagi jua nohole positive case ekta hobole suspect kuria laga identity khan dikhai kena jankari bhag kuri dia pra COVID-19 pandemic laga itia dukh obostha somoi te ghin aru hincha hila hobole pari ase. Itu nimite Nagaland Epidemic Disease COVID-19 Regulations 2020 laga penalty clause te dhori kena department pra COVID-19 affected manu khan laga identity tu kun manu pra media laga kunu kisam te biodata nohole photo khan share kuribo, itu khan opor Indian Penal Code laga section 188 niche te saza dibo bili khabardar janaise. State Nodal Officer for COVID-19 Dr. Inyangthong Kikon pra koise ki Nai Delhi te suspected COVID-19 transmission hotspot te jun manu khan pra jaise, itu khan laga phone numbers laga list te jua mohina 31st tarik social media te documents khan bishi bhag kuri dia opor bhoi kuribole manu khan nimite eku reason nai bili aji koise. Tai pra koise ki department pra sob bachap kadam khan uthai dise aru surveillance team pra department logote list tu dia logi logi kam tu suru kuri dise. Dr. Kikon pra koise ki list te thakia sob 64 manu khan te kisuman additional jon khan list te thakia nai, etu khan bisari kena contact kuri loise. Tai pra koise ki 34 manu khan list te thakia tu state te nai, kintu tai khan laga SIM registration tu Nagaland pra kuria thaki ase. Tai pra koise ki dusra bishi manu khan pra conference logote eku juri kena nai, kintu etu somoi te etu jaga par kuri kena ja khan ase. Kintu kisuman manu khan pra Nizamuddin te conference te jot dia tu paichan kuri kena etia quarantine quarantine facility Dimapur te thaki ase aro tai khan laga samples khan tu bi testing nimiti pothai dia tu negative paise. Kintu tai pra koise etu manu khan laga dusra bar testing tu quarantine somoi laga 5 din pungjia di ako dubara kuribole ase. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Nagaland te alag alag towns te hostels aro bhara ghor te bohia students khan pra poisa toka na thakia nimite ration kinibole na paria dukh thakia laga khobor te State Chief Secretary Temjen Toy pra nijor nijor District Deputy Commissioners khan logote etu nishina phasi thakia students logote paria motob sob porhai dibole hodise. Tai khan logot ako kiman students logote tai khan pra motob dise, etu khan Principal Director School Education Department Shanavas logot list tu dibole tai pra koi dise. Nagaland sorkar pra ekta special committee tu banai kena COVID-19 pandemic logot joria sob mamla te district administration aru police Dimapur logote mil milap rakhi kena advice rakhibole advice dibole ase. Committee te Commissioner Secretary for Land Resources Kikheto Sema, Inspector General of Police Training aru Border Lirimo Lotha, Additional Director Health aru Family Welfare Dr. Ovono Keri aru Director Food aru Civil Supplies Asangla Imti khan milai kena thaki ase. Chief Secretary Temjen Toy pra ekta notification dia di koise ki committee pra dusra kam khan logote milai kena ako locality wise market kholabole aru district te quarantine facilities khan borhai dia kam tu bi sabole ase. Union Home Ministry pra sob states aru Union Territories khan logote chiti likhi kena misa aru goldi khobor khan rokhai dibole thik kadam uthabole koi dise. Khobor pra koise ki center pra ekta web portal tu manu khan nimite banai kena husa aru thik khan verify kuribole aru unverified news khan jaldi verify kuribole dibole ase. States aru Union Territories khan logote nijor logote joria issues karone nijor level te etu nishina mechanism tu banabole bi onurodh kurise. Misa khobor khan pra bhoi aru chinta kuri di kena migrant labourers mane dusra jaga pra kam kuribole ahia khan bishi logote nijor jaga te wapas jabole dia laga ekta writ petition te honi kena Supreme Court pra etu te serious pra sai jaise. Court pra koise ki etu hua pra etu manu khan logote kobole naparia dukh tu pungjai dise. Apex Court pra etu sai kena dusra jaga pra kam kuribole ahia khan nimite relief shelter ekta te khua lua aru dawi khan nishina dorkar motob laga provisions rakhi kena dibole janaise. Home Ministry pra states aru Union Territories khan logot center pra janai dia aru hukum dia tu husa pra mani kena desh te COVID-19 borhai thakia tu rokhai dibole hodise. COVID-19 dukh somoi te desh laga garib aru dukhi manu khan logote motob dibole India sorkar aru Prime Minister Narendra Modi pra $24 billion laga package ekta dibole janai dia karone World Health Organization Director General Dr. Tedros pra mon khushi janaise. Khobor manu khan logote juakali kotha kuri tai pra koise, Prime Minister Modi pra $24 billion package te 800 million garib aru dukhi manu khan karone free food ration dibole, 204 million garib manu khan logote cash transfer kuribole aru 80 million household karone free cooking gas tu ahia 3 mohina karone dibole milai kena thaki ase. Tedros pra koise ki bishi developing desh khan pra etu nishina niyom laga social welfare program khan implement kuribole dikdari pai ase aru etu nishina desh khan nimite nijor manu khan laga suraksha rakhibole aru economy obostha biya hobole nadibo karone baki aru dhar khan pura hatai dibole dorkar ase. Tai pra ako World Bank aru IMF logote developing desh khan karone dhar aru baki khan hatai dibole kam kuribole nimite koi dise. President Ram Nath Kovind, Vice President M Venkaiah Naidu, Prime Minister Narendra Modi aru Information and Broadcasting Minister Prakash Javadekar khan pra Ram Navami laga dangor occasion te greetings janaise. Ekta tweet te President Kovind pra koise ki Lord Ram laga bhal jibon pra ami khan logote virtue, tolerance, morom thakia niyom aru dosti laga khobor tu di ase. Tai pra koise ki ami khan pra nijor jibon te Shri Ram laga ideals tu mani kena ekta bishi bhal India banai dibole kosam lobole lage. Vice President Naidu pra koise ki etu festival pra sob manu khan laga jibon te bhal gao, khushi, shanti aru dhon pati ani dibole aru ami khan pra etia bishi dangor health challenge pai thakia logot sob milai kena larai kuribole himmat dibole koise. Prime Minister pra ekta tweet te Ram Navami laga dangor occasion te sob logote shraddhanjali janaise. Information and Broadcasting Minister Javadekar pra koise, Shri Ram tu sob pra bhal ekta ase, jon pra ami khan logote kinaka ji kena thakibo aru ki nimite ji kena thakibo, etu laga rasta tu dikhai ase bili koise. Aru COVID-19 outbreak lorik porhai thakia nimite Central Board of Secondary Education, CBSE pra class 10 aru 12 examinations tu khali 29 main subjects karone rakhibo, jon khan tu higher educational institutions te promotion aru admission nimite dorkar ase. Union Human Resource Development Minister Ramesh Pokhriyal Nishank pra koise ki tai pra etu logot joriate board logote advice dise. Tai pra koise ki dusra subjects karone CBSE pra board exams khan narakhibo aru tai khan laga ranking, marking, assessment karone instruction to bishi joldi dibo bili koise. Tai pra ako CBSE logote class 1 pra class 8 tak laga sob students khan to COVID-19 obostha thakia nimite next class te promote kuribole janai dise. Minister pra koise ki class 9 aru 11 laga students khan to class school based assessment te ako projects, periodic test aru itia thakia term exams chuli rakhia khan te dhori kena next class te promote kuribole ase. Jun students khan etu bar promotion pa nai, etu khan pra school based test khan online aru offline te likhibole paribo. Khobor ses te ako headlines dubara janai ase. Desh te coronavirus laga sob milai kena 1965 confirmed cases khan ase. Nagaland pra sob 32 samples khan negative paise aru atta results khan rukhi ase. Kohima District Mehrima te quarantine center laga tiyari kuri dia tu itia chuli jai ase. Prime Minister Modi pra sob Chief Ministers logot coronavirus porhai thakia tu rokhai dibole rasta khan nimite kotha kuribole video conference tu rakhise aru Nagaland Health aru Family Welfare Department pra COVID-19 pra affect hua manu khan laga identity khan social media te bhag kuri dia upor khabardar janaise. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.